Ntawm no na, kuv tsis muaj nyiaj yuav cov phab no mas tshiab ces kuv yuav siv vib thi rho dej kub hlab na. Rau no na, ces ntawm no ces twb yog cov dej kuv rho npaum, npaum dub dam xwb. Kuv lub cov paj lug no xwb. Ces hliv lawm, hlab kiag xwb. Kub, muaj pes tsawg tus corona virus no yeej kawg tuag tag nrho xwb ntag na. No yog ib vib thi uas pab ya kom peb rov qab coj peb daim nplooj qhov ntswg coj los siv tau lawm qub na. Rau qhov tias peb yuav siv tag pov tseg los yog yuav rau cov tshiab ces kim heev peb yuav tsis tau. Thaum nto 5 nas this ces peb los mus muab tshem tawm na. Ub, yus dej no kub lug xwb. Ziab tis tshav thiab ces kub li kub ces kawg tuag li lawm. Li ntawd xwb, qhov no yog ib vib thi uas poob pab ya rau peb sawv daws na.